apel Sebastien Pillay e mwan menm dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal. Dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal i en pozisyon ki ganny kree anba Konstitisyon e son rol se anmenn bann kestyon anver gouvernman e asire ki gouvernman i kontinyen mentenir latransparans, bonn gouvernans dan tou sa ki i fer. E konmans son louvraz ler bann manm dan lopozisyon i zwenn pour premye fwa ler Lasanble i convene pour elekte parmi zot en manm ki pou vin lider lopozisyon, LOTO ouswa dirizan lopozisyon. Sesel in adopte prensip Commonwealth. Se lider lopozisyon ki chair Komite Finans e Kont Piblik. E son rol se asire ki bann finansman piblik, bann depans piblik i ganny fer dapre bann norm ki'n ganny etabli. I vin pli difisil ler lopozisyon pa an mazorite lo Komite Finans e Kont Piblik, me i pa enposib pour sa lider lopozisyon fer son travay si li i annan bann valer kot i gard en serten lafors pour li fer sir ki bann keksoz ki krwar i devret ganny met devan, i kapab ganny met devan. Menm si i rankontre difikilte, i bezwen kontinyen fer sa travay, i bezwen kontinyen pouse, akoz se sa lefe ki lepep in met li la konman en lider lopozisyon. E son rol i antre dan sa konteks dan Lasanble Nasyonal. E pour li konman en lider, i bezwen fer sir ki son bann manm i annan bann diferan fonksyon ki zot fer. Zot bann rol lo bann diferan komite, lo komite lalwa, lo komite bills ki fer lezislasyon, lo bann komite ki regard, par egzanp, bann lasirans gouvernman. E dan sa konteks, en manm lopozisyon i chair sa komite. I fer sans, akoz i byen koudonn lopozisyon pour chair bann komite ki fer bann oversight direk lo gouvernman. Akoz se lopozisyon ki pou war, ki pou annan sa kritik anver gouvernman. Ler ou regard balans politik toultan, sa ki dan lopozisyon i rod fer sir ki sa ki dan gouvernman i delivre lo bann promes ki'n fer. E ler i pa pe delivre, i alert li. I tou depan prezan ki mannyer sa gouvernman i pran sa. I annan gouvernman i rezistan anver sa, i annan gouvernman i pozitif anver sa. E dan tou konteks i reste, se sa bann manm lopozisyon i bezwen zwe zot rol. Bann manm lopozisyon i osi form par bann groupman enternasyonal, si ou le, groupman SADC, Pan-African Parliament, Inter-Parliamentary Union, ki zot pratik sa ki ou apel diplomasi parlmanter. E sa zot fer li anba rol, anba lofis Speaker, ki si ou le sa menm dimoun ki koz lo lapar Lasanble Nasyonal. An plis ki sa, konman bann manm Lasanble, nou toultan met an premye lefe ki nou la par lavolonte lepep. Nou pa la pour ki lepep i deservi nou. Se nou ki la pour deservi lepep. E se nou ki bezwen fer sir ki nou toultan asire ki gouvernman i vin en gouvernman pour lepep, par lepep. E sa i enportan dan travay Lasanble Nasyonal e li lider lopozisyon, kot i asize, son rol se fer sir ki son groupman, son caucus, sa Lasanble Nasyonal, i respond, i reponn a lapel lepep pour fer sir ki gouvernman, apre tou, i mentenir bann prensip fondamantal pour fer li rann kont, i annan bonn gouvernans dan sa ki i fer, e pour asire a tou moman ki bann dimoun ki dan gouvernman i fer zot louvraz dapre bann prensip ki'n ganny etabli. Dan Standing Orders, zis lider lopozisyon ki kapab anmenn bann kestyon private notice question. E sa i en privilez ki tou lider lopozisyon i bezwen fer tou pour garde. Akoz sa bann kestyon i enportan? Sa bann kestyon i enportan akoz i challenge gouvernman direkteman. E sa i sel privilez ki lider lopozisyon i gannyen. Lider lopozisyon i osi en manm Lasanble, me at the same time, se li ki lavwa lopozisyon. E i bezwen fer tou son posib pour ki lavwa lopozisyon i kontinyen ganny tande dan Lasanble Nasyonal, lavwa lopozisyon i kontinyen ganny rekonnet dan Lasanble Nasyonal. Enn bann keksoz ki fondamantal pour Sesel, Lasanble Nasyonal, son moto se linite dan diversite. Savedir rekonnet ki tou dimoun i kapab annan son diferans, me ki apre tou nou tou nou bezwen zwenn ansanm akoz nou tou nou Seselwa. Lofis Lider Lopozisyon i bezwen dan tou moman, a tou repriz, dan tou sa ki arive, dan tou sa ki fer, asire ki nou mentenir linite dan nou diversite. Akoz se sa ki pou fer ki nou fonksyonnen konman en Lasanble Nasyonal. Nou kapab annan diferan mo par lao Lasanble, me sa ki enportan se sa epitaf, sa labaz ki tou keksoz i konmans lo la, ki demontre ki malgre ki nou annan nou bann diferans, nou bezwen toultan ini pour nou kapab avans devan. E sa rol enportan ki lider lopozisyon i bezwen zwe, ki i bezwen lager, ki i bezwen bataye, ki i bezwen travay pour ki nou mentenir sa a tou moman. E sa i enportan fondamantalman pour tou Seselwa.